بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين والنبيين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар. Вайна бӀаьсти хьаяьннай, хьайоалаш латт хоза бӀаьсти хьаяьнна. Адамаша хьакъ доаца хӀама леладу вайна. Къаьстта моттигаш бӀехъяр. Хьо юрта гӀолла хьалъайя волавелча, лоацца хьоадергда аз из. ХӀана аьлча динца дувзаденна хӀама да цӀено яр яхар. Вай деш дола ламаз, Дала фарз даь тӀадилла, эггара керттера дола Ӏибадат да, цӀенонгара дӀадуллаш да. Дала пайхамарга йоах, Дала пайхамарга йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьай барт цӀена леладелахь, хьай лела моттиг цӀена хилийталахь. Из фу яхар да аьлча, нажасах, бӀехача хӀаманах, тоам боацача хӀаманах лоралургволаш Дала пайхамарга йоах, из цун уммата ховргдолаш, вайна ховргдолаш. Вай яхьа-яхьа, укх дунен тӀа мел йола хӀама Ӏайоассаю, нувх Ӏайоассаю, кхыяр Ӏайоассаю. ХӀанз къаьстта хьайна сайна бӀаргадайна хӀама хьоадае воалл со, сога наха хьа а хьийкхад, сайна бӀаргадайнад сона хьалваха. Хьалла да вышкаш яха моттиг я вай. Кашамашка гӀолла дани мара кхы хьатӀаваха никъ бац цун машенаца. Уж байнараш тиххе гӀолла, уж дӀабехка боахкача метте гӀолла тӀехьа а ваьнна, машенаца йоассае ча кхы йоассае йиш йоацаш, деннача хьайбай, укх дунен тӀа мел йола, бӀеха мел йолаш йола хӀама Ӏайоассаяьй саго. Из Ӏайоассавеш вола саг, иман цӀендаь дӀадахача мара, наха новкъа хургйолча, нах лелача, бусалба сага новкъа хургдола хӀама хьадергдац саго. Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, иман 70 дакъа да шоана, кӀезигагӀа дале иман, сагагахь долаш дола иман. Иман деце саг, цох хьабала пайда мичаб цхьаккха. أدناها إماطة الأذى عن طريق المسلمين. Эггара лохагӀа дола иманах даржа, бусалба нах лелача наькъа тӀара, бусалба наха новкъарле еш дола бӀеха хӀама, новкъа хӀама дӀадаккхар да шоана, аьннад. Масала, хьо воагӀаш хилча кхыметтел, нах лелача наькъа тӀа гӀолла хьо хьавоагӀаш хилча, бӀеха хӀама цига уллаш хилча, е денна хӀама цига уллаш хилча, наха новкъарле еш хӀама хилча, бала а боацаш, юхе гӀолла тӀехьа ваьнна хьо дӀаводаш вале, из дӀадоаккхаш волаш веце хьо, иманах вӀалла хӀама дац хьа яха маӀан хьадоагӀа цу хьадиса. Эггара иманах лохагӀа дола дакъа, лохагӀа дола дарж да новкъарле еш дола хӀама дӀадаккхар бусалба наха. А Ӏайха саго, вайгӀар саго, вож хӀама Ӏайоассаеш хилча, новкъарле хьаеш хилча, нах лелача наькъа тӀа даьайтте машенашца шуш яжи, укх дунен тӀа мел йола хӀама аратоссаш хилча, из иман ца хилар да наьха, бусалба ба яхаш болча наха леладе тоам боацача хӀамах хӀама да из. Цудухьа цу хӀамангахь Даьлах кхера деза вай. Даьлах кхера деза вай, цӀено лораеш хила деза вай. Укх школашка бераш деша ба вай. Харцахьа лел вай чӀоагӀа, харцахьа хӀамаш леладу цар. Цу школе хьехархой а, директор ва яха саг а хьа а вий, боккъала маьждиге ала. Беррига маӀанах укх юрта дукхагӀа бола маьждиге хӀама боагӀа нах. Цхьа а цӀагӀара цхьа саг ца воагӀаш, хийла цӀа дац укх юрта маьждиге цӀагӀара цхьа маӀа саг хьа ца воагӀаш. А вай дезал ба, вай деша багӀаш ба, иштта цига дӀачухийцача доаллаш дац, барзкъа цӀа тӀадийха, кийчбаь, царна дезар дӀа а денна. ТӀехьа Ӏунал хила деза вай царна. Иштта цига харцахьа лел, цар цига хӀамаш йохаю, кхыдар леладу, нацва яхаш хӀама я, эггара хьалха дӀайолалуш йола хӀама я из саго. Цу тӀа гӀолла вахе, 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 да, анаша, наркотик яха, эггара из сий доацаш долча гӀулакха тӀавода саг. Юххьанца кегдаь соцаде деза из хӀама. Берашта малагӀа эшам ба, малагӀа хьашт да, малагӀа сакъердам ба царна цу хӀамаца хила йиш йолаш бар. Даггара, дий хьона, латкъаш ба уж нах, боккъала дӀаала йоах, даггара дӀаала. Цудухьа вай дӀаяха. Дала йоах вайга: بسم الله الرحمن الرحيم. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Шоай дегӀамаш, шоай цӀен наьха, шоай ахьлад, шоай дезала дегӀамаш жожагӀатенах лораделаш, йоах Дала. ЖожагӀатен цӀерах лораделаш уж. Хьарам хӀама ма Ӏомадайта царга зӀамига болча хана. Нийсдар дӀаяха царга, кхерам ле царна. ХӀама дергдац, човха веча хӀама дергдац. Лозаве а веза кӀезига зӀамагӀа волча дезало. ХӀана, дас дезалхочоа еттар, йоах жайно, гаьна дӀайийначул тӀехьагӀа цу гаьна хий тохар санна накъадоалаш да шоана, йоах. Къа а хеташ, човха ца беш, цхьаккха хӀама ца деш, цхьаккха шиш боацаш вайша хьалкхийбеча къаманна а, дерригача халкъанна а зуламхой хул цар. Цудухьа зӀамига волча хана денз хьа кхетабе беза уж, хьа харцахьа хӀама бӀаргадайча. Дала вайга васкет деш, амар деш йоах из: шоай дегӀамаш а, шоай дезала дегӀамаш а жожагӀатенах лораделаш. وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Кхера тӀегӀа, адамий дегӀамегӀа е жӀаргегӀа е хьалотаь йола цӀи я шоана из. Кераста наха кийчъяь цӀи я из, бусалба нах лорале цох, йоах Дала. Дала бусалба наха ялсмаленаш кийчъяьй, АллахӀа мутӀахьа хуле, Даьлах кхераш волчоа. Цунах а боккъала а дӀа а водаш, дезалхо школе вагӀаш волча метте, вайна воккхагӀчун керто хьалоацаргдоацаш дола, валлахӀи, цар леладу аьнна, вайна дага хургдоацаш дола хӀамаш Ӏомаду шоана тахан. Интернет я хьона, телефон я хьона, кхыяр я хьона, кхыяр я хьона. ХӀанз цу багӀача боккхагӀчарна а, сона сайна а цу интернета хӀамах дукха кхеташ вац, кхеташ дац, вайна хац из фуд. Бакъда царна хов, ший-ший заманга хьежжа иблисо адам кегадеш, адам тувла мел деш дола хӀама иблисо хьалтувс царна. Цудухьа ха деза вайна, хьажа деза вай, фу леладу хьажа деза вай. Цунах васкет ду вай, лорабе дезал лорабе, вай вож лорале. ТӀаккха цхьаькха а цхьа хӀама хьоадергда аз. Къаьстта вай кхалнах бий вай, царна хьехам кӀезига болаш нах да вай. Царна хьехам кӀезига ба вай, къа долаш нах ба вай къаман кхалнах. ХӀана ба уж къа долаш? Ер хьарам да хьона, укхаза Даьлах кхере леса хьо, ер де йиш яц хьа, иштта араяла йиш яц хьа, ер хьарам да хьона аьнна дӀаоалаш маӀа нах ца хилча, къа долаш беций уж? Къа долаш беций шоай хьаькъалашца царна лелаш бола кхалнах? Цудухьа цу кхалнаха а Ӏу веза царна, доал де деза царна. Доал де деза, къа да цар, къахета деза царех. Къахета деза царех, царна Ӏазап хургдоацаш. لا يدخل الجنة إلا رحيما. Къахетаме воацар ялсмале гӀоргвац, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цхьаболчар мишта кхетабу из къахетам? Кхетабу укх дунен чухь царех къа а хеташ, дуӀа деш, мерза дар царна, тӀадувха дог этта долаш дола, телевизорашка дӀачухьежа, по моде, кераста наха бӀарахьежа, царна тӀадувхар дувхар а, цар санна оамал а, цар тохаш дола дуфи, кхыдар, кхыдар а, хозале а, царна дезар яхаш, царна дезар Ӏа дӀалоаттадер царех къахетар дац, из Ӏа царца еш йола къизал я, царех къахетар да къематдийнахьа, уж жожагӀатен цӀерагӀа лорабергболаш, тахан дунен чу хьарам хӀаман тӀа уж ца лелар. Амма сайтта аяташ Къуръан, дуккха Пайхамара хьадисаш, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьа ма даьхкадий цу хьакъах. Дала Къуръан тӀа вай Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, بسم الله الرحمن الرحيم. Дала йоах из Пайхамарга: قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Бусалба болаш болча кхалнахага дӀаалалахь, йоах Дала Пайхамарга. Бусалба болаш болча кхалнахага дӀакхайкаделахь. Вайга йоах из Дала, Пайхамарга гӀолла да, Пайхамара меттиг гӀолла да, вайга хьайоах из, вай хӀаране шоай кхалнахага дӀааргдолаш. Бусалба кхалнахага дӀаала, шоай бӀаргашка хьуб даь лела ала. КӀезигагӀа наха юкъе лела яхар да из. Хьашт доацаш, хийрача маӀа наха юкъе вӀалла ма лела яхар да из. Лелае, бӀаргаш Ӏа хьуб даь лела. Шоай Ӏовраташ лораде, шоай дегӀамаш лораде, дегӀа маьженаш гуча ма яккха, къамарг гуча ма яккха, пхьарс гуча ма баккха, ког гуча ма баккха, мос гуча ма яккха. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Хозале Дала кхалсага енна, цу Дала пурам денна йола мара моттиг мара гуча ма яккха, хийрача наха, малагӀа я из, юхьмараш ши кулг доацар, из иджмаӀ долаш, масса дола мазхӀабагахьа а, масса болча бусалба нахагахьа а, Ӏаламнахагахьа а саца даьнна Ӏодажа яь хӀама да, кхалсаг ара а яьнна, юхьмараши ши кулгали совгӀа кхы цун дегӀ гуш хилар, из къа деш наькъа тӀа йолга. Цунна Даьла наӀалт тӀаделхарг. Из даим цо дӀа мел боаккха хьарам наькъа из лелаш йолга саца даьннад. Масса долча мазхӀабо хьааьнна латташ да. ТӀаккха кхоачам бий цох? Кхоачам бий, из къамаьл дӀахазача кхоачам бий, даьна чу а ваха, тахан ший дезалхочунга: «АллахӀа, е иштта хӀама да хьона, хьарам ма лела», — алар. Укх дунен тӀа мел йола хоза хӀама тӀаийха, укх дунен тӀа мел дола дуфи теха, ерригача мосаш совсъяь, геттара чӀоагӀа дий хьона, кӀажо бола ерригача хӀама тӀаяьнна, лоаццига дий хьона хӀама тӀайийха, когаш бӀаргагуш дӀайодаш йола, ший цӀагӀара араяьнна дӀайодаш йола ший йоӀ, дезалхо, вай гӀоргьяц хьо, фу леладу Ӏа? Дала Къуръан тӀа йоах, йоах, Пайхамаро йоах, йоах, е къамаьл иштта да-кх аьнна, из дӀаоалаш воацаш вола саг ший иман лаьгӀа долга ха деза цунна. Ший иман лаьгӀа долга, Далеи Пайхамареи яхаш долча хьехама ший пайда ца берг ха деза цунна. Ну, тоавала хьажа веза саг, хьаэца хьажа веза саг хӀама. Аз ер къамаьл хӀана ду аьлча, бӀаьсти хьаяьлча, мара хьа дагадохац ер къамаьл хӀана, хьо дӀаараваьлча, валлахӀи, дӀавахе, хьавахе аьттув бац. Ӏуйрийна хьаараваьнна да, моллагӀа вай шахьарча Назрань йоле, дехьа-сехьа хьо аравоале, сарахьа чувоагӀача хана иман доацаш чувоагӀаргва зӀамсаг-м укх заман. ХӀана, царна бӀарахьежаций из? Цудухьа наьха иманаш дохо а деш, наьха иманаш ка а етташ, лелаш ба вай кхалнах. Пайхамара хьадис да, عليه الصلاة والسلام: «صنفان من أهل النار لم أرهما». Шин тайпара нах ба шоана жожагӀатен ахьлой болаш, сона бӀаргагургбоацаш, са заман чухь хургбац уж, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «القوم معهم السياط كأذناب البقر», цхьабараш, цхьа къам маӀа нах ба шоана, хьайбай цӀогамех тарра бе йоахка шодамаш йолаш, наха зуламаш деш, етташ лелаш. Зулам ду нах ба уж, моллагӀа хьакъ доацаш, бусалба наха тӀакхувдаш, зуламаш деш лела нах ба уж. Уж ба шоана цаӀ уж. ШоллагӀбараш: «النساء عاريات كاسيات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها فإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا». Пайхамаро йоах из, عليه الصلاة والسلام, кхалнах ба шоана шоллагӀбараш. Барзкъа тӀадийхай, тӀадувханза болаш. Барзкъа тӀадийха, тӀадувханза яхар фу яхар да? Шин тайпара кхетаду вай из. Кхетам иштта ба цун. Мишта? Цхьа дакъа дӀахьулдаьд дегӀ, цхьа дакъа гуш да. Тхьовра вай аьнна йолаш йола, шариӀате бокъо луш йола иштта юхь е, ши кулг мел доацар, кхыйола маьже гуш хилча, барзкъа тӀадийха, тӀадувханза хул из. ШоллагӀа кхетам малагӀа ба цун? Чакх са доагӀаш хул тӀаювхаш йола хӀама. Иштта кхалнах ба уж. ДегӀамаш сетташ, дӀасетташ болаш, Даьла ниӀматах дӀатувжаш болаш, Дала даьча диках дӀаарабувлаш болаш бола кхалнах ба уж. Цар тӀера кортош, цхьабола кхалнах цар кортош, инкал дӀа букъ багӀаш йола инкал йодача хана цун тӀера букъ эгаш санна, мосаш иззал совсаяь, керта тӀара мосаш йолаш кхалнах ба уж, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Ялсмале дӀачугӀоргбацар уж, дӀачубахарал, ца бахарал совгӀа ялсмален хьачукхетаргьяц царна, из ялсмален хьаж-м массайтта наькъа гаьнна бахьалча наькъа дӀакхетаргья шоана, аьннад Пайхамаро. Кхыдола Пайхамара хьадисагахьа, عليه الصلاة والسلام, 500 шера соца ца соцаш гӀаш вахача сага гаьна гӀоргвий, иззал болча гаьнача наькъа дӀаетталуш хургья ялсмален хоза хьаж, аьннад, иззал хоза йолаш. Из хьаж тӀехьа кхетаргьяц, иззал Даьла къахетамах гаьна хургба из, яхар да из. Вай кхалнах ба шоана уж. Къа дац цар тӀаккха. Вай дӀа ца оалаш хилча, вай бехк бац тӀаккха. Тахан даим дувца деза уж къамаьлаш. Даим хьехам лоаттабе беза, кӀорда ца беш, ладувгӀачарна кӀорда бе йиш яц, хӀана, иблисо хьалхадоахар диъ-бийса ца къовсаш, даим хьалхадоахаш латташ да. ЦӀагӀа телевизор тоъаргья, цаӀ дий хьона мегаргдола хӀама хьа ца хьокхаш. А Пайхамара цхьаькха хьадис да, عليه السلام: «لعن الله الواشمات والمستوشمات والنامصات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله». Дала наӀалт аьннад шоана, йоах Пайхамаро, цхьаболча кхалнаха. МалагӀаш ба уж кхалнах? Мосаш хувцаш бола, дӀахетта-хетташ, мосаш ӀотӀаехкаш бола, бӀарг цӀазамаш ӀотӀадехкаш, ӀотӀаяхьадеш бола, байна бий вайна, болаш ма бий уж вайна юкъе. Цу тайпара бола кхалнаха. Цергаш хийра йоахаш, уж цергаш хозагӀа хургйолаш, цхьан тайпара цхьа хӀамаш леладеш бола кхалнаха. Хозален, дина бахьан долаш, наха, хийрача маӀа наха хоза дола из хӀама леладеш нах ба. Цу тайпара болаш болча кхалнаха. Тату а оал цох. ХӀама дий хьона рисовать деш бола, шоай юхьа тӀа хӀама хувцаш болча кхалнаха Дала наӀалт аьннад шоана. Хьакъе е Дала шоашта хьаденна дола ераш дӀа а даьхе, дӀаегга йоацаш, батт диллача, тӀоадеча, цхьаккха деча дӀа ца йоалаш, иштта дий хьона йоазонца рисовать де кхалнах ба вай. Вай къаманна вай Ӏомадаь да из. Дала наӀалт аьннад цу кхалнаха. Из хьадайташ болча, шоай юхьа тӀа из хьадайташ болча кхалнаха наӀалт аьннад, из царна хьадеш болчарна наӀалт аьннад. Из болх. ТӀаккха Даьла халкъ хувцаш болча цу кхалнаха Дала наӀалт аьннад, йоах. Дала шоашта хьаенна мос ца юташ, кхыдола басар дий, укх дунен тӀа мел дола хӀама дий, Дала шоашта денна халкъ хувц цар. Еррал бордаш хьасовсадий. Из хьадайташ бола цӀагӀа маӀа нах яхаш, царех тамаш еш. ДӀахьажача вовзаргвоацаш, кхыйола маьженаш хьайоаккхий еш, зӀамига еш, доккха хӀама да-кх долар дий. Из Дала наӀалт аьнна хӀама да из. Вай тахан ца дийцача, вай ца хьоадича, терко ца еш даргдоацаш. ТӀаккха кхалнаха сел чӀоагӀа доал дӀа а денна, шоай безам бар хьалеладайта йиш яц цар. ТӀехьара заман белгало я: أيركب أن يركبوا ذوات الفروج السروج, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀехьарча заман белгало я шоана, Ӏоврат дайбий кхалнах ба уж, Ӏоврат да из. Цар бе дирсташ яхар, из тӀехьарча заман белгало я шоана. Из дирст бе яхар яхар кхетаде йиш йолаш ма дий из, доал деш уж хилар да из. Хьаметтал машенашта тахан каждый второй ер кхалсаг я вай машенах духьал йоагӀаш бӀаргайча. Лораде дезаш хӀама да из, Дала нийсдолда вай цу хӀамангахьа.